Welcome to our little sweet home. Little sweet home. Yan yung habol ni Tito Boy. Manok. Marami sana dito kung pumunta siya. Hi, Ma! Ay, salamat. Nakarating din kami. Hi, Ate Jen. Kumusta po? Hello po. Ayan na po sila. Yan. Punta na po dito. Grabe baga o. Grabe naradukan. Amoy-amoy akong Ay, sinap na. Mama ko, pinakalanta ka kanina. Pangkat ng material yan, ma. Pangkat ng brass. Hello po, Ma'am. We're here! Upo na po muna. Upo muna po kayo. Yung red lang.